Hello everyone, how are you people? I hope you all are fine and doing wonderful. This is Khushi and today's video I'm going to make you understand past perfect continuous tense. So before telling you recognition, I want to give you some examples which will help you to understand what is past perfect continuous tense. So let's see some of examples like वह मुझे सुबह से परेशान कर रहा था. मम्मी 2 दिनों से उस पार्टी करने की योजना बना रही थी. वह मुझे सालों से धमकी दे रहा था. तो जितने भी सेंटेंसेस जिसमें हम कर रहे थे, वो हो रहा था, ये हो रहा था और थोड़ी टाइम के साथ हो रहा था. जैसे मैं सुबह से पढ़ रही थी, वह लड़का कल शाम से मुझे परेशान कर रहा था. नाउ यू मस्ट हैव अंडरस्टूड रिकॉग्निशन. रिकॉग्निशन इज रहा था, रही थी, रहे थे और विथ टाइम. ठीक है. नाउ द रूल इज सब्जेक्ट प्लस हैड प्लस बीन प्लस वर्ब आईएनजी प्लस ऑब्जेक्ट प्लस सिंस फॉर और टाइम. You know where we have to put since or where we have to put for. So I don't need to make you understand this. If you have doubt, you can watch the video of present perfect continuous tense. In that video, I have made you understand. Okay. So now let's see some examples. Like मैं सुबह से पढ़ाई कर रही थी. I had been studying since morning. वह 2 सालों से मुझे धमकी दे रहा था. He had been intimidating me for years, for 2 years. वह 2 दिनों से परीक्षा की तैयारी कर रही थी. She had been preparing for her exam for 2 days. Okay? वह लड़का जो है अपने लास्ट बर्थडे से जिम जा रहा था. He had been going to gym since his last birthday. Okay, you have to frame sentences like this. Now come to negative. So negative में हमें negative का rule है subject plus had not plus been plus verb ing plus object. Okay, तो मैं सुबह से नहीं पढ़ रही थी. I hadn't been studying since morning. वह मुझे सालों से धमकी नहीं दे रहा था. He had not been threatening me for years. वह अपने लास्ट बर्थडे से जिम नहीं जा रहा था. He hadn't been going to gym since his last birthday. So you have to frame like this. And now let's see how to frame questions. Questions, you know, helping verb को बाहर लाएंगे. Had plus subject plus been plus verb ing plus object plus for since plus time. क्या वो आदमी जो है मेरे कामों की आलोचना कर रहा था सालों से. ठीक है, वो ना मेरे कामों की आलोचना कर रहा था सालों से. Had he been, we have to frame questions. Had he been vituperating my works for years? Here आलोचना का vituperate. Okay. Now क्या वो तुम्हें सालों से धमकी दे रहा था? Had he been threatening you or intimidating? Okay, दोनों आप कर सकते हो या admonish. Okay, so had he been admonishing you for years? Now you have understood how to frame questions, and I will request you people to watch previous videos, like all videos देखिए dances का और खूब सारा practice कीजिए, because if you will not practice, nothing is going to make you fluent. Okay. And in my first video, I told you that all you need is Josh for learning English. For not only learning English, for anything, you need Josh.